Hi guys and namaste, welcome to my channel. र यहाँहरु सम्पूर्णलाई आउँदै गरेको विजया दशमीको हार्दिक मंगलमय शुभकामना. Yeah, the festive season is right around the corner. आइसक्यो. It's almost like अझै 1 week मात्रै बाँकी छ होला दशैं आउनको लागि, नेपालीहरुको महान चाडपर्व दशैं. So I'm really excited and looking forward to celebrate this Dashain with you guys by creating different kind of makeup looks. So yeah, I hope you guys will enjoy watching me creating this makeup look. And if you guys want to create the same makeup look on this Dashain, then please do watch this video till end. Without rambling much, let's get into the video. म चाहिँ मेरो eyebrows बाट मेरो makeup start गर्छु र eyebrows बनाउनको लागि चाहिँ I will be taking clear soap अनि spoolie अनि त्यो clear soap मा यो spoolie लाई एकछिन drop गरेर यति लिएर यसरी upward direction मा spoolie लिएर यसरी कोरे. र अब म नेक्स्ट साइडमा पनि त्यस्तै गर्छु. अब चाहिँ म मेरो स्पार्स एरियालाई फिल इन गर्छु यो आइब्राउ पेन्सिलले. यो चाहिँ मिनिसोको हो. जता जता स्पार्स एरिया छ त्यता त्यता Now it's time to clean. र क्लीन गर्नको लागि चाहिँ I am taking this LA Girl को Pro Conceal on the back of my hand and I will clean it. म चाहिँ lower section मात्रै क्लीन गर्छु है. एउटा flat concealer brush लिएर blend भइसक्यो. अब चाहिँ we are going to set. I'm using यो MOISTURISER Fit Makeup Powder. And now it's time for eyeshadow and I'm taking your Rude Cosmetics को palette अनि यसबाट चाहिँ I'm going to be using which one? This pink color right here. यो वाला पिंक कलर मैले चाहिँ यस्तो एंगल ब्रशमा लिन्छु. हल्का यसरी ट्याप गर्छु अनि एक्सेसलाई ट्याप आउट गर्ने अनि यो कलरलाई यता क्रीज एरियामा यसरी प्लेस गर्ने. यसरी प्लेस गर्ने. अर्को आँखामा पनि त्यस्तै गर्ने. I'm trying to do a little different kind of eye look. So I have already done my one eye off camera because I was so confused. यो pink color यहाँ राखिसकेपछि चाहिँ कस्तो look create गर्ने भनेर. So I did मेरो यो आँखा चाहिँ off camera. So अब चाहिँ म हजुरहरुलाई यो eye look कसरी गरे भनेर यता देखाउँछु है. Let's get started. So मैले चाहिँ त्यहाँ pink color लगाएको चाहिँ हजुरहरुलाई देखाइसकेको छु र यसको माथि चाहिँ to blend that I will be using यो वाला हल्का त्यो भन्दा लाइट वाला पिंक कलर अनि यस्तो एंगल वाला ब्लेन्डिङ ब्रश लिएर I'm going to blend this. यसलाई चाहिँ यसरी ब्लेन्ड गर्छु. यो सानो ब्रशले चाहिँ I'm going to put that यो फर्स्ट कलर जुन हामीले लिएको थियो यो वाला पिंक यो डार्क कलर अनि ट्यापिङ द एक्सेस आउट अनि फेरि म यहीलाई लाइन गर्छु मैले सुरुमा गरे जस्तै. After doing this म one more time त्यही ब्रशमा हल्का लाइट पिंक लिएर यसलाई ब्लेन्ड गर्छु. Now it's time to cut the crease. त्यसको लागि चाहिँ I'm taking Vaseline अनि एउटा यो earbud यो लिएर I'm going to dip into the Vaseline अनि यतिको प्रोडक्ट लिएर यहाँ हातको पछाडी चाहिँ एक्सेसलाई निकालेर Now I'm going to cut the
crease. यो भ्यासलिनले चाहिँ एकदम सजिलो हुन्छ है टु वर्क. सो यहाँ यतिको क्रिज कट गरिसकेपछि यो इयरबडको अर्को साइडबाट चाहिँ म एक्सेस त्यो भ्यासलिन हुन्छ नि जुन हाम्रो आइलिडमा त्यसलाई हटाउँछु. After doing this, I will be using concealer. And for concealer, मैले चाहिँ यो मिलानीको concealer use गरे. यता हातमा निकालिसके अघि यताको आई मेकअप गर्दा. So I'm going to take that same concealer. अनि जता जता यो भ्यासलिन र एयरबडले हामीले क्लिन गरेको छ त्यता चाहिँ कन्सिलर लगाइदिने. फेरि यो सानो वाला ब्रश लिएर ती डार्क वाला पिंक कलरमा डिप गरेर आई एम गोइङ टु डिफाइन यो पिंक कलरलाई चाहिँ अझै राम्रोसँग. म यो वाला ग्लिटर आई स्याडो युज गर्छु. अनि यहाँ हातमा यसरी ग्लिटर लिएर यो आईलाइनर ब्रश लिएर आई एम गोइङ टु अप्लाई इट. यता लगाए जसरी. Now I'm taking this Anastasia ko sculpture wala palette. अनि त्यहाँबाट I'm using यो brown color यो वाला. अनि यो brown colorले I will do a eyeliner. र त्यो भन्दा हल्का फ्लफी वाला ब्रश लिएर अनि जुन त्यो फर्स्ट कलर थियो हाम्रो पिंक कलर त्यसलाई म यसकै माथि लगाउँछु यसरी. यो कलरलाई यो ब्राउन सँग ब्लेन्ड गर्ने. अनि यो फ्लफी वाला ब्रशमा लाइट वाला पिंक कलर युज गरेर यो सबैलाई ब्लेन्ड गर्ने. Now it's time to clean and make stay sharp edge, हैन. र ठ्याक्कै यो ब्राउन को तल चाहिँ I'm going to add glitter. त्यो अघिको glitter. Yeah, we are done with the eye look. अब चाहिँ lashes लाउन बाँकी छ अनि inner corner highlight गर्न बाँकी छ. त्यो चाहिँ I will do that at the end of the video. Now before starting the face makeup, I will be prepping my skin. अनि त्यसको लागि चाहिँ I am spraying some rose water यो cotton pad मा and I'm rubbing that into my skin. I will apply some moisturizer, and for moisturizer I'm using this Johnson Baby Co 24-hour moisture. My skin is like acting so differently किनभने winter is here अनि winter मा चाहिँ मेरो skin एकदम नै dry हुन्छ. So एकदम flaky हुन लागिसक्यो के मेरो skin चाहिँ. After the moisturizer, first मा चाहिँ म आफ्नो लिपलाई मोइस्चराइज गर्छु with this lip butter in the flavor tangerine. After prepping my lips, now it's time for the primer. And primer ko lagi today I will be using Lyon Beauty USA Matte Velvet Gold Primer. This one right here. यो चाहिँ मैले मेरो हातमा decent amount लिन्छु अनि I will rub this into my hand. अनि त्यसपछि आफ्नो मेनली चाहिँ T zone मा फोकस गरेर यो प्राइमरलाई
अरु ठाउँमा पनि स्प्रेड गर्छु। यो चाहिँ त्यति साह्रै ड्राइङ छैन, इट्स क्वाइट मोइस्चराइजिङ। मैले यसको रिभ्यू पनि आई मिन लाइक फर्स्ट इम्प्रेसन भिडियो बनाएर राखिसकेको छु। आफ्टर द प्राइमर आई विल बी युजिङ यो गोल्डन रोजकै प्राइमर। म चाहिँ यो गोल्डन रोजको प्राइमर चाहिँ फाउन्डेसनसँग मिक्स गर्छु। गोल्डन रोजको प्राइमर अनि आई एम रियली लभिङ दिस लोरियलको ट्रु म्याच Super Blendable Foundation. I'm really liking this foundation अहिले चाहिँ। So यो चाहिँ हल्का रनी छ। Oops, like I said, I will be adding this LA Gold को Pro Color यो चाहिँ फाउन्डेसन मिक्सिङ पिगमेन्ट हो, यो येलो कलरको थोरै दिन्छु। अब चाहिँ म यो अघिको कन्सिलर ब्रसले यो सबै यो प्राइमर अनि यो येलो कलरको मिक्सिङ पिगमेन्ट अनि यो सुपर ब्लेन्डेबल फाउन्डेसनलाई मजाले मेरो हातमा मिक्स गर्दै छु। अनि नाउ इट्स टाइम टु अप्लाई अन द फेस। निधारमा चाहिँ म धेरै लाउँदिन। Now to blend this foundation I will be using a sponge. यो ब्ल्याक कलरको नर्मल स्पन्ज हो। फटाफट ब्लेन्ड गर्छु। अनि फोरहेडमा पनि मजाले ब्लेन्ड गर्ने। र आई एम एडिङ सम कन्सिलर। अनि कन्सिलरको लागि चाहिँ आई एम टेकिङ त्यही LA Goldकै प्रो कन्सिल इन द सेड प्योर बेज। Now I'm going to blend. Don't forget to apply our foundation on the neck area. म चाहिँ आजकल खासै क्रिम कन्ट्रोल गर्दिन, so we will move directly on setting है। अनि for setting my under eye I will be using your MOISTURISER Fit Me Co powder। म चाहिँ हल्का मात्रै सेट गरिरहेको छु जताततै यसरी on my forehead as well। I'm using a LA Gold को यो चाहिँ pressed powder हो, so I will be using it as my bronzer। And for blush, today I will be taking your L'Oreal Paris को यो वाला blush, and I will be using यो वाला र अनि यो माथिको वाला। These are like really pretty color यो blush को चाहिँ। I'm really loving this। Now it's time for the highlighter। अनि highlighter को लागि I'm using the same old Wet n Wild को highlighter in the shade Precious Petal। I really like using my fingers on the tip of my nose, also on my bridge of the nose। Yeah. Now I will do my lips. For that I'm taking your LA Colors को lip liner in the shade dark brown। LA Colors को यो lip liner चाहिँ
On top of this lip liner, I will be adding your Golden Rose Go, your travel size Go lipstick in the shade 20. Yeah, in the shade 20. I'm taking that concealer brush. The mistake bachha you can correct that. We are done with the lips. We are going to do some leftover eye work. Eye makeup ko kam. First I'm curling my eyelashes. And I'm wearing your Clinico mascara. Your mascara sukun gel चाहिँ I will be doing my lower lash line. अनि lower lash line को लागि चाहिँ मैले जुन color use गरे थिए सुरुमा त्यही color use गर्छु. Anastasia Beverly Hills को palette बाट यो fudge भन्ने color लिएर यो brush मा I'm going to apply it on my lower lash line. Steady. On the same brush, I will be using your Root Cosmetics your pink color. And now it's time to highlight the inner corner. And inner corner highlight garnako lagi chai I'm taking the highlighter. And यसरी place गर्छु अनि blend. I will see you guys in a bit. म चाहिँ eyelashes off camera लगाउँछु अनि टीका earring लगाएर I will see you guys in a bit. This is the final look, guys. I hope you guys like this look, and if you guys find this video helpful, then please don't forget to subscribe to my channel. Also don't forget to like this video, and I will see you in my next one with another festive makeup looks. So yeah, that's much for today, guys. Thank you so much for watching. I will see you in my next one. Till then, bye guys, stay safe and happy Dashain to everyone once again. Thank you.